Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. القائل في محكم كتابه: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. Dane Bapak Kepala Desa Blekah yang sama-sama kita muliakan, dane Bapak Penghulu Desa, Bapak Anggota DPRD Lombok Tengah, para masyayikh, para asatiz, tokoh agama, tokoh masyarakat. Singkatnya, hadirin hadirat, segenap pengantar jenazah yang tiang hormati dan tiang muliakan, rahimakumullah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Moga-mogi selapuq puji syukur tiang pelungguh sami tetep tiang pelungguh sami haturang tulak jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq tetep icanang tiang pelungguh sami nikmat sehat, kesempatan, kesadaran leq jelo semangkinan niki, sehingga ngiring tiang pelungguh sami hadir leq taoq takaq niki untuk kita sama-sama melaksanakan salah sopoq kewajiban sebagai umat Islam terhadap saudaranya. Kedua kalinya, salawat serta salam mudah-mudahan nenten tiang pelungguh sami lupaq untuk selalu kita haturkan ke haribaan junjungan alam Nabi besar kita Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau saq teutus siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala jari peringat, jari ajah, jari bimbing umat manusia. Saq jari baraq tiang pelungguh sami bahwa kehidupan sejati tiang pelungguh sami saq jari umat manusia niki adalah kehidupan saq ngiring leq tiang pelungguh sami niki tempuh dait setelah kita meninggal dunia. Tengiring bareng-bareng haturang salawat serta salam tipaq beliau dengan ucapan, Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hadirin hadirat rahimakumullah. Di dalam Al-Quran, Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa basyiris sabirin. Alladzina idza asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Leq tunggak ayat niki sebenar Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala mulai dengan sumpah. Napi siq besumpah Deside Allah? Walanabluwannakum, bang. Walanabluwannakum bisyai'in minal khaufi wal ju'. Besumpah nen bahwa ndeq araq sopoq manusia pun saq lahir jok dunie niki kecuali pasti yaq teicanang ujian siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbe ruen bentuk ujian niki? Pertame, al-ju', rasa lapar. Araq doang kan tiang pelungguh sami niki yaq dait lapaq, dait bedak. Ujian uleq Neneq. Tiang pelungguh sami niki jaq mangkin sang lueq jage pendait mule-mule lagi cobaq pikiran mangkin dengan saq nike puji umat Islam niki tu maraq uleq Yaman, maraq uleq Palestina, maraq uleq Syria. Dengan-dengan saq nyangke perang niki ndeq naraq yaq ndait yaq tamaq telah. Ujian oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiang pelungguh ndeq tuji siq rasa lapar niki, napi siq tuji? Naqsin minal amwal. kekurangan harta. Demen tepanen pare no besi tikus, besi kedit, kurang mauq ujian endah leq nene. Ndeq teuji siq niki. Wa naqsin minal anfusi wal amwali wal anfus, kekurangan jiwa. Dengan saq siq tunah kangen, dengan saq siq sayang keluarga niki, terbaik siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki masing-masing ye ruang bentuk ujian oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq teuji siq saq pertame baruq rasa lapar, teuji siq kekurangan harta benda. Ndeq teuji siq kekurangan harta benda, teuji siq kekurangan jiwa dengan saq siq tunah kangen terbaik siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq manik Deside Allah, basyiris sabirin. Maraq dengan-dengan saq sabar, demen tedait siq musibah, demen tedait siq ujian, maraq dengan-dengan seno, wahai Muhammad, manik Deside Allah. Basyirhum. Basyiris sabirin alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Demen tedait isiq musibah, dait isiq ujian, inget nojok Neneq. Inget tentang selapuq ape ni, nggih, niki Neneq sumber. Yaq solah, jage yaq lengi, selapuq Neneq doang unin. Yang tulak malik ojok Neneq unin lelemang. Mun ucapang kalimat istirja, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lamun wah maraq niki napi janji Neneq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah. Incanang dengan seno rahmat siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, kasih sayang isiq Neneq, kance ampunan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ulaika humul muhtadun, dengan-dengan seno ye saq teijakin ala dengan-dengan saq teicanang petunjuk. Yang saq aran musibah niki, mu demen tedait isiq penyakit, doang jage siq paran aran musibah. Demen tedait isiq napiran ruen usahe tegagal, jage aran musibah, tebilin mate telang, jage siq dengan ndeq. Sekedar duit doang yaq pantek musibah niki. Laeq waktu saq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kance sebiniqan beliau Siti Aisyah. Malem, pada satu malam niki penyalaq dile baru-baru perak dile niki, dile kecopok lah jamaq-jamaq mencari pite. Langsung baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna lillahi wa inna." Ye siq ucapang langsung siq Rasulullah, sekedar dile perak. Mun napi base Siti Aisyah? Lah, sekedar dile doang perak niki Rasulullah, maka ucapang sekedar kalimat istirja. Dijawab siq Rasulullah, setiap yang menyakiti seorang muslim itu adalah musibah. Maka dianjurkan untuk mengucapkan kalimat istirja, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Nah, mudah-mudahan oleh sebab itu keluarga daripada almarhum Amaq Celis icanang limpahan kesabaran, keikhlasan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, terima ruen musibah niki. Amin ya rabbal alamin. Beliau niki meninggal dunia, unin tebaraq tiang niki beliau masih bajang, termasuk usia beliau niki. Aku maraq napi aran saq ngiring tiang pelungguh sami selapuq kewikanang saq aran mate niki jan ndeq pilih usia, ndeq pilih umur. Enggaq jari ukuran, jari takaran lamun wah sempurne rezeki dengan niki jaq mate pire-pire umur. Lain kene menu Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sopoq jelo basen Rasulullah, malaikat Jibril, Ruhul Qudus, nafasa fi ru'i. Ye berbisik leq dalem ate, basen Rasulullah, "Inna nafsan lan tamut." Sopoq jiwe seno ndeq naq mate, basen Rasulullah. "Hatta tastakmila rizqaha," lamun ndeqman sempurne rezeki. Lamun wah sempurne rezeki, berembe-rembe kebeleq, berembe-rembe usie, baruq lahir doang, baruq sejam. Enggaq ngendah rezeki, mate. Jadi takaran niki ada usia niki adalah kesempurnaan rezeki masing-masing kita. Anak muntah mate je berarti enggaq ngendah rezeki. Laguq saq paling penting di akhir hadis niki, bepesan Rasulullah, "Ajmilu fit talab." Solah-solah entan side pade lalo mete, base Rasulullah. Sengaq ndeq taq mate tiang pelungguh sami niki lamun ndeqman sempurne rezeki. Beliau niki masih muda, meninggal dunia masih muda, laguq beliau niki ticanang rahmat jamaq-jamaq tiang siq paran siq Neneq. Ticanang ujian berat siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, mesti pelih sampai setahun setengah. Beliau niki idap penyakit cuci darah, itu latih ke rumah sakit, masya Allah. Angen perasaan lebih baik. Niki ujian tipaq beliau niki. Mudah-mudahan ye jalan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala ampunang selapuq dose salaq beliau niki. Amin ya rabbal alamin. Saq aran hal-hal yang menyakitkan niki kadang jari yang dirahmati Allah. Ye jalan ampunang dose salaq siq Neneq. Ruen saq penyakit, rasa sedih, bahkan satu hal yang meresahkan pikiran, karena jari mampu jage ndeq ya biaya, menu misal yang sebab resah tiang pelungguh sami niki sampai-sampai ndeq tao tirem. Iye endah jalan nene ampunang dose salaq panjak niki. Sampai dui doang pantek, base Rasulullah, hatta syaukah yusyakuha. Sampai dui pantek naik niki dalam jok pangkat, misalnya angkat pantek siq dui, iye jalan ampunang dose salaq endah siq nene. Apalagi iye endah tebeng musibah, ujian siq nene, penyakit beleq, sampai setahun setengah ditolak ke rumah sakit, lalu ujian cuci darah, mudah-mudahan gamaq nih, iye jalan tangkat ruen selapuq dose salaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, amin ya rabbal alamin. Dan beliau niki paksa doang puase cerite, ndaq kaq njaq menurun keadaan. Mbe entan saq mampu. Lamun ndeq kawaq lalo jaq waye nulitun jaq aneh. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala ndeq bebani panjak lamun ndeq mampu gawe. Beliau niki laguq berusahe, beliau niki adeq saq taat ojok nene. Dan beliau, mudah-mudahan dengan demikian beliau niki meninggal dunia dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Niki saq aran husnul khatimah niki kadang jari yang dirahmati Allah. Jari tujuan tiang pelungguh sami, mudah-mudahan tengiring dait tempuh. Ye ndak meninggal dunia tiang pelungguh sami niki dalam keadaan husnul. Engkah teparan saq aran husnul khatimah niki dengan saq mate nyangke saq sujud doang, jangan tanaq mate. Atau jangan nyangke puase doang, ya. Atau dengan nyangke zikir, ndeq. Orang-orang yang terbaik di antara umat niki doang. Para Sayyidina Abu Bakar meninggal dunia nuq sakit tindoq, ndeq kasur. Sayyidina Umar ibn Khattab meninggal dunia ditusuk, temate. Sayyidina Utsman ibn Affan tesembelih. Sayyidina Abu Ubaid ibn Jarrah meninggal dunia gara-gara penyakit menular, taun, wabah. Semua niki orang-orang terbaik di umat niki. Tapi beliau-beliau niki meninggal dunia dalam keadaan husnul, inti berembe saq aran husnul khatimah niki. Adeq saq tiang pelungguh sami niki mate dalam keadaan taat ojok nene, ndeq tegawe dose saq. Iye wah saq aran husnul khatimah. Ndeq naraq hak dengan masih melekat leq ite, araq mumbangket semeton, ndeq tao bagi. Mun tebini ndeq mate, mate dalam keadaan su'ul khatimah. Atau tiang pelungguh sami niki meninggal dunia dalam keadaan meninggalkan solat, ndeq bayaq gawe-gawe sembahyang, su'ul khatimah. Ndeq uwah mele gawe puase leq bulan suci Ramadan, meninggal dunia dalam keadaan su'ul, naudzubillah min dzalik. Selame tiang pelungguh sami niki ndeq gawe kesalahan-kesalahan, mudah-mudahan termasuk orang yang meninggal dunia dalam keadaan husnul. Mudah-mudahan tebuka gamaq ate angen pikiran niki, yen teanjurang tiang pelungguh sami niki hadir leq pemakaman, lalu salat jenazah, niki ndeq tejanji pahale endah Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai-sai sembahyang jenazah, base beliau, falahu qirat. Qirat niki maraq gunung pahale. Lalu malik ngiring jenazah niki sampai temakaman, falahu qiratan, baginya dua qirat. Due kepele gunung, maraq gunung kepele pahale endah teanjurang siq Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab nike, mudah-mudahan tiang pelungguh sami saq hadir leq taoq takaq niki, termasuk dengan-dengan saq napi aran ticanang pahale berlipat ganda, tecatet ruen selapuq lengkaq ajong tiang pelungguh sami nggih saq hadir leq taoq takaq niki sebagai amal ibadah kita. Amin ya rabbal alamin. Tiang atas nama keluarga memohonkan beliau almarhum niki nggih maaf yang sebesar-besarnya. Terutama untuk keluarga dekat beliau. Saq aran dengan sakit kadang-kadang nganu sakit no aran nggih. Berat gati, rase sakit niki. Kadang-kadang dalam laut mele sili. Dengan doang separo dendeq sakit berat, lapah doang kaki baik dewa lalu. Mele sili doang. Niki, kita sebagai keluarga lebih-lebih ada saq tao pahami keadaan. Bahwa hal niki timbul dari apa yang beliau rasakan. Mungkin berat seorang penyakit, pada beliau niki jadi dia tebengaq laun kadang-kadang dengan toaq pemisah. Kasekat saq rumuq, runi misah. Itu karena pengaruh ujian saq tebeng sini. Atas nama beliau niki yang memohonkan beliau maaf yang sebesar-besarnya untuk kita semua niki saq naraq jaga tampelih berucap salah tindakan dalam bergaul sesama dengan kita semua, lebih-lebih keluarga dekat. Tiang atas nama beliau memohonkan beliau maaf yang sebesar-besarnya. Kayun tengiring maaf, nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Selanjutnya sang naraq jaga saq berkaitan kance masalah hutang piutang. Lapuq wikanang kadang jari saq aran hutang piutang niki anu berat. Laguq dateng jaq berat dengan demen doang lalu berutang. Saq aran utang niki anu berat. Dengan mati syahid doang tampunang dosa salaq selapuq isiq Neneq, bahasa Rasulullah, kecuali utang. Lamun utang jari temaapang isiq Neneq. Harus. Nggih, lalu bayaq ya utang seno dulu baru temaapang isiq Neneq. Dengan mati syahid. Beda agama Neneq, jauq pedang lalu perang. Dakaq menuye siq perang. Oleh sebab niki sang naraq jaga saq berkaitan kance masalah hutang piutang oleh almarhum niki. Tempat nyinggaq sekediq jaga. Adeq saq ngiring lamun tao ikhlasang, maapang adeq saq ngiring ikhlasang, nggih. Laguq lamun ndeq bau jaq ikhlasang, temaapang niki. Adeq saq ngiring selesaiang kance ahli waris keluarga beliau. Sengaq sekali malik saq aran utang niki perkara beleq. Dan tiang atas nama keluarga mengundang pelungguh sami saq araq kesempatan oleh nanti malam sampai malam yang kesembilan untuk kita menghadiri acara zikiran sebagai bentuk syafaat kita kepada beliau almarhum niki. Mudah-mudahan pelungguh sami picanang kesehatan dan kesempatan. Amin ya rabbal alamin. Maraq niki atur tiang kesempatan niki. Mudah-mudahan napi saq tiang sampeang niki araq faedah kance manfaat. Sekedar saling ingetan tipaq tiang pelungguh sami niki. Mudah-mudahan araq faedah manfaat, lebih-lebih untuk dewek tiang pribadi. Amin ya rabbal alamin. Maraq niki atur tiang sekali malik, kurang lebihnya tiang mohon maaf. أقول قولي هذا، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، وأستغفرك وأتوب إليك. ثم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.